ulama, aulia Allah, kekasih Allah, tak ada teringin pun kepada harta manusia. Apalagi buat syarat, korang nak belajar dengan aku, kena bayar tau. Mungkin ingat senang ke nak dapat ilmu ni? Kalau macam tu, sorry lah brother, tinggalkan lah. Tak payah belajar dengan orang macam tu. Maaf lah. Wali Allah, kekasih Allah, tak ada teringin. Jangan kata nak intan belian, gunung emas pun dia tak ada teringin. Ini dia tuan-tuan. Tapi kalau dia cari rezeki sendiri, itu dia cari rezeki sendiri. Tapi nak minta orang, tak ada. Dia cukup dengan ada air sejuk, roti kering pun cukup bagi dia tu. Tak perlu nak makan hebat. Nak jemput aku masak apa malam ni? Biryani dam boleh lah. Kalau nasi biasa tak payah. Itu bukan wali Allah, tu wali nafsu namanya. Nampak tuan-tuan? Ya, jadi banyak kekeliruan yang berlaku pada orang-orang yang buat pengakuan seperti itu. Ya, demikianlah sebagai kekasih Allah Subhanahu wa taala, hati dia pasti lembut dan gemetar bila menyebut nama Allah. Hati dia lembut. Kekasih Allah, wali Allah ni lembut. Jadi kita pun kena lembutkan hati kita. Tak boleh keras hati. Dan takut kita pada Allah. Ini Allah dah sebutkan dalam Al-Quran, dalam surah Al-Anfal ayat yang ke-14. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu adalah mereka yang apabila disebut nama Allah, gementarlah hati mereka. Sebab Allah terasa takut, gementar jiwanya. Wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Dan apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayat Allah, bertambahlah iman mereka kerananya, dan kepada Allah lah mereka bertawakal. Serah pada Allah, tak bimbang kepada yang lain. Siapa mereka itu? Alladzina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Iaitulah orang-orang yang mendirikan solat dan yang menafkahkan sebahagian dari rezeki yang kami berikan kepada mereka. Mereka inilah Allah puji, ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Itulah orang-orang yang beriman dengan sebenar-benarnya. Mereka akan memperoleh beberapa darjat ketinggian di sisi Tuhannya dan ampunan serta rezeki nikmat yang mulia. Ini Allah sebut. Allah memberikan sebagai satu pengakuan, ulaika humul mu'minuna haqqan. Merekalah orang beriman dengan sebenar-benarnya. Kekasih Allah, wali Allah, sembahyang tak tinggal, banyak bersedekah, membantu, dan takut pada Allah. Gementar dia bila dengar nama Allah. Bila dengar orang baca Al-Quran, tambah khusyuk dia, tambah iman dia. Inilah dia tuan-tuan, tanda orang mukmin yang mula meningkat darjatnya. Jadi kita tanya diri kita ni, macam mana kita bila sebut nama Allah? Bagaimana bila kita sebutkan ayat-ayat Quran? Ada tak rasa tambah iman kita? Kalau tak ada apa, Ustaz, biasa je. Itu kita boleh ukur lah. Oh, aku ni tak pakai lagi lah. Jangan kata nak primary 1, kindergarten pun tak masuk lagi. Tu kita kenal lah diri kita. Kita boleh buat ukuran lah, sebab Allah dah sebut. Oh, macam mana ni? Banyak lagi penyakit tu, banyak virus, banyak bakteria kat dalam tu, nak kena buang. Sifat riya, ujub, semua nak kena buang. Maaflah tuan-tuan, bukan kata siapa-siapa, tapi masing-masing muhasabah dirinya, memeriksa dirinya. Jangan kita kata orang, tapi kita tunjuk jari pada diri kita. Ya, sebagai seorang wali Allah, kekasih Allah, jiwanya sentiasa tenang dalam setiap masa dan keadaan. Jiwanya tu tidaklah kita katakan kelang kabut atau dalam keadaan bimbang, ya. Tenang. Sebab Allah dah sebut dalam Quran, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang,
Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kembalilah kamu kepada Tuhanmu dengan hati yang rida lagi diridai. Fadkhuli fi ibadi. Masuklah kamu ke dalam jemaah hamba-hambaku. Wadkhuli jannati. Dan masuklah kamu dalam syurgaku. Nampak tuan-tuan? Jadi maknanya orang yang telah Allah sayang, Allah redha dia, dia adalah orang yang bersifat jiwa yang tenang. Tak ada kelang kabut. Alamak, ini macam mana telur dah tak masuk lagi? Alah, takkan telur tak mati. Steady ya. Tapi sekarang dah masuk telur dah. Oh, habis telur kat kilang mak. Alamak, macam mana ni? Ekonomi susah ni. Alamak, nak kena buang kerja ni, kena potong gaji. Allah, apa yang Allah dah takdirkan, kita terimalah. Kita usahalah mana yang terdapat. Engkau ni relax aja, brother. Relax lah. Kita beriman pada Allah kan. Beriman pada takdir. Tak berlaku sesuatu di bumi melainkan apa yang telah ditentukan oleh Allah. Tak mungkin. Tak mungkin. Mustahil. Kalau berlaku sesuatu dengan bukan kehendak Allah. Kalau begitu, ada Tuhan lain pula. Mustahil. Hanya Allah sahaja yang bersifat al-iradah dan bersifat qudrah. Allah saja yang bersifat kehendak. Allah yang kehendak sesuatu, berlakulah dia dengan qudrah Allah, kuasa Allah. Kita ni hamba, terima sajalah. Apa nak buat, dah Allah takdirkan macam tu. Itu baru mana hamba. Hamba tu terima saja Tuhan dia kata apa, redha. Kita wajib usaha tapi redha dengan kehendak Allah. Itu dia tuan-tuan. Kalau panik, kelang kabut, Allah kena potong gaji, Allah kena buang kerja, Allah mak susah macam ni, mati ya kita, mati ya. Itu bukan orang Islam tu namanya. Itu bukan wali namanya. Panik dia, kelang kabut dia. Orang kata dia, orang kata kau bukan wali. Dia kata aku bukan wali. Alamak, macam mana nak jadi ni? Murid-murid semua dah lari ni. Alamak, susah aku. Itu bukan wali ya. Wali dia tak panik. Orang tak mau aku pun tak apalah, asal Allah redha aku sudah. Tengok Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Orang lontar batu dengan Nabi, dia relax aja, doa pada Allah Ta'ala. Nampak? Tak ada panik, tak ada mengamuk, tak ada nak bergaduh. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Sebab itulah di sini Allah SWT sebutkan orang yang wali, kekasih Allah. Dan kita ni orang beriman ni, sentiasa jiwa kita tenang. Tapi nak tenang macam mana? Kita kena banyak berzikir kepada Allah. Itulah Allah sebutkan dalam surah Ar-Ra'd ayat yang ke-28. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Orang-orang yang beriman menjadi tenang hati-hati mereka dengan zikrullah. Jiwa mereka tenang dan terhibur dengan zikrullah. Bahkan kuat berzikir setiap nafas. Tidak memerlukan hiburan dengan manusia atau dengan alat-alat muzik. Tak ada dia. Sunyi aku, seorang je, tak ada orang datang temankan aku. Aku sunyi lah. Nak zikir pun tak sedap lah. Kenapa ni? Kau wali Allah, hati kau selantiasa dengan Allah. Tak ada orang pun lagi bagus. Tengok macam Nabi SAW duduk ke atas bukit Jabal Nur dalam Gua Hira. Seorang-seorang dia berzikir pada Allah. Lagi senang hati dia. Bukan wali tu mesti nak ada member, kawan. Korang datang lah, korang tak datang aku sunyi lah. Tak payah, dia tak perlu. Dia tak berhajat kepada manusia, tak berhajat. Nak dengar lagu Hindustan lah, boring lah. Wali dengar lagu Hindustan? Dia tak berhajat pada lagu Hindustan ke lagu Mandarin, tak berhajat. Siapa dia? Kita ni orang beriman ni, nak kena ketujuh arah tu. Hiburan kita bukan dengan dendang-dendang, tak ada, dengan lagu-lagu, tak ada. Hiburan kita, ketenangan jiwa kita ialah dengan zikrullah. Sebab Allah dah sebut dalam Quran. Allah menyambungkan lagi dengan katanya, ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Ketahuilah bahawa dengan berzikrullah hati-hati menjadi tenang. Banyakkan zikir. Jadi kalau sekira dia seorang wali Allah, dia kena banyakkan zikir. Kalau sekira kita orang beriman yang ingin meningkatkan diri kita untuk mendekatkan diri pada Allah, banyakkan zikir.
Zikir tu bukan hanya waktu kita lepas mayang aja. Setiap waktu, setiap saat sambil berjalan ingat Allah, Allah, Allah. Zikir terus. Wah ustaz, macam ni orang kata gila. Bukan nak terpekik-pekik. Baca pelan-pelan aja. Allah, Allah, Allah. Macam tu. Begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Sebagai seorang kekasih Allah, hati jiwa tenang. Dia tak simpan sedikit pun apa orang kata pada dia. Orang kata ke, orang hina ke, orang tuduh dia ke, tak ada simpan, tak ada marah. Orang tak mau terima dia sebagai guru ke, orang tak mau terima dia sebagai mursyid ke, orang tak mau terima dia sebagai wali ke, lagi senang hati dia. Dia maafkan semua orang. Tak ada kerana dia tu buat aku macam ni, nanti jaga dia. Tak ada. Dia lihat semua apa yang berlaku tu, yang menyenangkan, yang tak menyenangkan. Dia melihat segala-gala itu adalah af'alullah, iaitu perbuatan Allah. Sebab kita beriman pada takdir. Tak berlaku sesuatu melainkan dengan kehendak Allah. Kita terima. Jadi kalau orang tak suka kita pun, alhamdulillah. Orang marah kita, maki kita, hantar email, hantar surat layang, kata kita, alhamdulillah. Bukan sekadar dia tak marah, dia tak simpan dendam pun. Nanti dia, aku buat dia, nanti kau jaga aku, doang kau kena balak. Tak ada. Bahkan maafkan pula. Tak apalah, diorang tak tahu, aku maafkan. Masya Allah tuan-tuan. Nabi SAW keluar daripada bandar Taif dalam keadaan yang sangat menderita. Orang lempar batu pada Nabi SAW, tapi Nabi redha. Sebab Nabi tahu Allah dah firmankan dalam ayat yang banyak ayatnya. Antara dalam surah Taubah ayat 51 Allah berfirman. Ayat ini kita baca dalam ayat 7 tuan-tuan. Dalam Majmu' Syarif ada ayat 7. Siapa yang amalkan insya-Allah Allah pelihara daripada sekalian bala dan malapetaka. Apa firman Allah? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Katakanlah, tiada terkena kepada kami melainkan apa yang Allah tuliskan kepada kami, dan ke atas Allah bertawakal orang-orang yang beriman. Redha. Orang kata kita, orang lempar tai najis pada kita, dah itu kehendak Allah. Kita redha pada kehendak Allah. Semuanya tidak berlaku melainkan dengan apa yang telah dituliskan Allah kepada kita. Ini sekarang ni kita ni banyak masalah. Masalah rumah tangga, masalah ekonomi, masalah masyarakat. Kita wajib berusaha tu, kena jangan lupa. Bukan makna kita redha tu kita duduk buat tak tahu, tak apalah redha. Bukan. Kita wajib usaha, itu syariat. Hakikatnya semuanya kehendak Allah Ta'ala. Jadi kita terima. Kita sakit, alhamdulillah, ini semua kehendak Allah. Tapi kita syariat, kita wajib cari obat. Kita lapar, dah memanglah kita kena Allah. Tapi syariat, kita wajib cari makan. Jangan pula semua dah kehendak Allah, tak payah kerjalah, kalau Allah nak bagi aku makan, turunlah rezeki pada langit. Itu orang yang menyalahi akidah Islam. Sebab kita ada syariat, ada hakikat. Tak boleh syariat saja, mesti ada hakikat. Tak boleh hakikat saja, mesti ada syariat bersama. Begitulah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ya. Sebagaimana yang telah saya sebutkan tadi, Nabi maafkan orang-orang yang melontar batu pada Nabi, semua Nabi maafkan. Dan demikianlah orang yang macam ini, wali Allah, kekasih Allah. Dan kita juga yang menuju kepada arah tersebut, kita kena ada sifat kasih sayang pada semua makhluk Allah. Kenapa? Kerana sayang yang kita kepada Allah, maka sayanglah kita pada semua segala yang diciptakan oleh Allah Ta'ala. Walaupun kepada musuh kita pun, kita doakan dia dapat kebaikan. Bukan makna kita sayang pada family kita saja, bukan makna kita sayang kepada orang Islam sahaja. Kita sayang pada semua segala-galanya. Abu Ustaz, orang kafir pun ciptaan Allah. Allah yang jadikan dia. Habis haiwan, anjing,
Anjing pun Allah yang jadikan. Kenapa kita nak musuh pada dia? Kenapa kita nak